ya de bono hene ba fo wa amra so sa ya de campaign jumadie eto awoso krata aba bonten and ya concern and no pay from the Ministry of National Security. From the Ministry of National Security. Can a power how won't me no pay? Krata ya tro. Ya de chance investigation. Na nam social media. Na krata no ya tro so confidential. Shame. Ayanim guasia magana. Ayanim guasia kase pa National Security Ministry no. So says kasa krata ni bia. Ya tro so confidential. Akra kiti o basic one. Okay, confidential. When him say ayade ayade hinta. Enya de apie. Confidential no aye tro ye no na ye nte ase ana. Brofo na ye tro ye e wo letter no so no na ye nte ase ana. Ana e bo apaya. Because we kasa ade na confidential. Ayade amode hinta na mo ye se na be ya outcome no later mo de be ba bonten. Ade na nam social media we so confidential. Ene kire say brofo ben no. Ayan nguase mai. We are national security operative. Emrana ma ho kwan sa wo chi obi abono. You should learn. It's a rule of law. Aye adwuma e wo Ghana. Kwase bro ni o say rule of law. We are not in a banana republic. Ye ni nwuram, ye ni kwayem. So bia betima ye de open wo Ghana ha. Even a judge of war, more to me some prosecute kra mo prosecute ya or more to me say almost sentence ni pakra no me hu say judge bia tena konyam no wa kan tiro bi say asuma say mo nkwana mo kwabo no Ghana mra no emma judge ni hu kwan say wo bi ye dan yo wo kom ni pa wo wi ade judge ni betimya bia na no aka say ye nkosi na bo ana ye kobobo na sum emra no ma hu kwan sa enti sika na ese gifiri nipa no ho a ne agi sika na firi nipa no ho sa nye sika ane be gifiri nipa no ho ne ase eye jail sentence a ye de nipa no kotum se na be ya no ma fi no ma fon no a wodi ya no firi mu firi a wo de betu no hofo. So there is no way as a national security operative eto omo nsa wo nipa so according to Caleb me rehoye wase bro mo che no omo de abankaba edi kan ku nensa many problem because omo ho kwan so omo apply maximum force after some dia banka ba agu nensa ye de ne koye ye detain no brani interrogate no wase wo pa ma cho ye brim no ye bono ya bubono bonasum opa ma cho se da bi menkom ni pa me nya ni pa bone ni na de na me video no kura mo nte ase no enye se bia anoma bia wo ha na me video di akoto na agu ye ni mase da bi teni was say aban cars national security cars vehicles e wo ho I did taxpayers money koto ye sa cars no ye jai na roti e sei yenye ho tam yenye ho sika wie enti no ye jai ama buying cars a ye dey taxpayers money ordinary Ghanaian on the street and na de chi oti trotrom do akopa badie ye take akra firi mu se ye dey nwene man no ye dey akoto hyen ama national security for ye dey hyen come national security for no ye jai hyen no man wo ho e na hyen no e say according to Caleb. Enti wakọ wa wo se da bi kase bebre si wakase ne sai wo bi sia no se adenti na sa kase yamfa nye wo man na juma adenti na kase sa police fo akora no a yentimi mfa mo na mo mfa nye juma ukonkron kuma mu a police fo kase kora no ebi ne ho na no dia me reho ye ambulance bi wo Ghana wo ba tan ya wo yade ne ade na to ntabo wawa dua so ne ade na ko no ambulance o Ghana. Enti why? Ye Ghana so. Say ya chino ne believe in rule of law. National security operatives no if they believe in rule of law. So muni mu mra no pa no mo temra na se a probably be a national security for no e bi ni mu mra ne temra na se. Say no credit a.
say ye ni mu mra na ne yete mra na se a ye chi obi se waye den ye di nipa no court ye di nipa no ko gina court ye bo no kwadu wi a enya wo national security operative no and I bet say ye hwe no ye fa no kotum enti a George for our Ghana aya judge ni ne be determine asotwe a per constitution no asotwe ase de manipa no but ye nchi nipa emmu nipa sa boa when the first time a national security operatives omachi obi abono wo Ghana ha omo pay for babontin de betu dwa so mo ye hwe makosi sen 2020 warrant officer Sojania was just soja atari asama ya in the Greater Accra region. Asama yo national security for you kwachi sojani no edi asama convoy ba cars saso cars ba sojani na ma ho kwan ya maka isentwam national security for pro ya nhwe soja atari no kran kase asuma so abenti wo sojani na ya national security operative Ghana no eyodia we national security operative we nyankopon we national security operative what's the constitution na say 1992 constitution no will be ashase not even the president and the exempt no ho enti san no ma phone wa ekoso yes national security operative ni American yakobo obi ni aje obi phone ni seize ni ayi ni memory card ni aje boho ni ese no enka ye mra no ho ye ni soja amamuomu first papa paje no soja mamuomu titrasa mu koso no enya ni bi ne Ghana sabra ne de we ya do before complain ni primo ni achi obi ni detain no eye sabe bajimi bre ani biaba court ye adwuma judge for ne yetwa amoka taxpayers money ani edi twa judge for ka e wo Ghana enti aso obi di bone na wo national security operative fa ne court na court ni na medi journalist for ye mpanyin for ho yawo ye ka say code of ethics some try for code of ethics ni edi ye adwuma some try for code of ethics no anya bia e bro Ghana ye constitution no so ana that is the question I'm asking. And some try for code of ethics no aye ka ho asem no say and the boy ho bra eni kwa say we say yetiase but the question is that and no supersede Ghana your constitution no ana some try for ko kabomu ko no mesrem payimfo ne say omo dadodo afa money ni na busuafo omo da adwuma no so dodo so man so dem free sa na funum no mo ni na ho am protect nsem troni no be code of ethics ye be kun sem trofo de bia ya ba bon sem trofo de bia mesre management city fm yan test law ni yan court national security operatives no mo mra so yan court na de ntia ene hwan na order o mo so mo nsem troni no o mo nkam ye ntie do de o ye nya papa me rabishe me control my rabishe platform bia menya bia meka so wanya ade but doesn't mean say obi fum kuma na ye fum adwa na ye kobrim nipa no ye ni nwuram me din ade bono hene ba afo wasima me ba sesi ya